Күндері шул була, гел яктынан тормай гомердәр. Аяз көндә елмаюын миңа кадерлерәк бөтә бүләктән. Кешеләргә бары, кешеләргә бер елмаю етә. Ул елмаю булһа йөрәктән. Юлдарына гөлдәр һибәм тиһен, гөлдәрһеҙ дә матур юлдар бар. Күктән йондоҙ сүпләп бирәм тиһен, ердән дә нур сүпләр ҡулдар бар. Ғүмеренең иң ҡәҙерле һүҙен ир егеткә әйтһә, бер әйткән. Кешеләргә бары бер һүҙ етә. Ул һүҙ булһа ысын йөрәктән. Ул һүҙ булһа бөтә йөрәк.